Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan mengabadikan kereta api Blambangan ya. Ini lokomotif yang tadi pagi yang dinas kereta api, kereta lokal ya, kereta Pandanwangi. Ini kembali lagi dinas kereta Argo Blambangan. Mari kita simak. Argo Blambangan nih. Sangar. Ini ke YouTube saja ya guys, karena TikTok saya tidak bisa dibuka guys.